Kid, kid. Kid can turn eventually. Right. So, as a scatter, the bláithín a bhí siad go bhfuil go trí magaid le dear bhna ag an bhí siad go Ar an chéadúil síos, bhfuil íon seans go bhfuil seo gan mai, bhfuil go ná mé leiste nó bar an mai. Bar an mai chuid siú ge. Má leis ar a chéadúil síos nachfuil me se ag teach ó cruúra is tá an bhar tíach a hana grom bhil go chétí ní duine acadúil mé ar roiir bé agus seo inniu le Lord ar ranní antar channels mar arlis a gimina pobl agus teanga ach le fearinne is preached má haí híon óhaine tá go le rutear an áhar agus is é sin duine bhíon seo nach leithne acu orm is ban ar gwaachas gus smurbe is múntóir géals pola mé agus is óraní mé agus yes mar dúirtid sin cantar airile an at a rugún sa tógu mé agus i ceintear go dé tá gceist na cantar airile nó go dé tá spéisiúil faoi mar áit Tá starí áúla in ar gwaachtar bhaine úna bháilt agus in sin si scéal fa ahar sepi a gin sin stéka máidín ar doscail siad na cartini agus dartin machar clíú William aren't we a blessed and lucky people agus is braid an fáilsanach gin a rugadmuid ar fád in ar gwaachas óbhí mé inta bóg hiigmuid an tabhach a bhain len ar gantar dúnis tegan pearod agus gas much níos a géisteach le scialtaí fad den macúlar warcaí Gullion agus fad fili a bhí cortha agus na chóraigh na scialtaí iontacha a bhí sprífa sin agus an sin bhí na híana raibh so bhí gra agam le cheantar gothis agus bhí simimóní agam a gursaí letriachta an gursaí ceoil ach an sin nuair bhí mé raibh boganéis ar mahoras mar bhéalagóir agus dúla mé goróan irid sin an stór óraigh a hanig ó ceantar sa bhí héan hosí mé an món bólaman agus món bólaman. So mar dúir mé sin tá táhacht faoi le ceantar sa bhí héan agus is as sin a hosí cinil rud atá idir leabhar mí sa ceantar ag session going much explasu pobl oraniacta in counter couple rod shit counter the valley a hunter an should an actual clan yale and yell carta counter na malihori foster be galore dating a hana growing a the teshna with the worker shade grow or I dog creature infinite August while he shade August and chin it's na nohaji hana quadri and you han August Hershey hud white and stuff will be a big bali helikela a gopla cruise shot a head and Ulster August Nice Jenny and Oriel Arts or and say Widgerling so an rud hílí sé sin dúsa mar óraní óga tosachtamach goró an stór seo ar fáil go forras dúsa. So just ar agla bhfuil duine bé sa seo mar fásta nach bhfuil ró cinse faoi cadas seannos an nó déta an darnáid is Maraniach tradiisiúnta na hhéireann tá gceist agus scríofa seo go Ashta Roshi and Monaha Jerry Claptas a Harla and Boni, a mass and Pobble Atrium, August Ek Okaji Social. Exil Ogreha Ella and Villages is Larry Pio, so Pobble Coach Larna, then Nos Hiat. So Ta and Arania Erachandos books and Pobble Fetchafuchan, in theatre era Scaru, August and Chin. Arashig má chugur héan leis an rud bhí simógams na hórain agus hana go mé ag teagas in monscoil agus mé an féitatí agus bhí a deis ó bhg na hórain seo a chur raibh a glúa a bhí ag teachta mé dhé bhaistí boga mar hosí siad amach agus
tá mé fósig deanna sin. An bontáiste nó an rud atá special faoi na hórain in sa tradiisiún tá coppla rud atá táhachtach fuú dar lomsa táhacht na háte dúchas ins na hórain chéan. Tá rééis ag deanú tractor sin na gcónatha deartí tá rannaíocht channels fréamhathe bobal agus a geantar hirólaíocht a faoi leit agus gur tríd a meicead beo a tháinig an dé. So sílam sa híon gur sin rud a náascan an tuarannaí agus an órain nó bhfuil tú ábalta cinneal daobh dheanú leis an órain do brí go nachníonn tú atcí atá luaiteón agus fásta leidring sé an daobhta agus le de cheantar dúna síon ar an tatú gan sa ceol na hórain seo. So de sampla agam sa seo ag chuiste na hórain na ceolamsa go hána sa sé sin máidí mór. Órain atá ar fáil fod bad na heran faoi hidil éagsúla ach go bhfuil legan airla an agus thola me sin fóra seo an céidir agus mé Gillan a dún ngáil ach go sin dóla mé gur legan ar go tíanón in airla agus ar a dark bear an legan bhí mó bháilí farnan híon luaite an ad bag buide ar man lecail. So margheall sin wahí mé gur si bhiltar má fóla agus just the regular little finger am at just call like yaver set a Louis and Hodge that a logan actually here. Oh la Nis rudi gans naya is a great deed. He'll take it was there. Lei the boca, skadi no the when to get brandy, go hard and piappa, maron go hard and no hurry drum. When kaya the dausa is the rock O ren lavi halivana la moikar gesmishali Oh, me go brun bonya is hama moja go oh the fengi more young or boy this woman They was in mar flacht is go bring galar or I say and if just make your hashband nor a whole mission level agus drum and tailor to shin and atu me hin or one skull agus you know kindly and she no mostly and she running and all so shin and good a regiment ag tarlú leis na hóraí óga in ar gantarse nuair atá sin ceol na hóraid seo tuigeann siad agus acníonn siad na háitcí a talúte agus bhfuil siad le ghlathú a heileamh ar rudaí an ar leoch san So mar dúirt mé nuair bhíon cíal scoil an doscail sin dorse beidir nach ruoscailte go dtí an painte sin go ró pobal na Gaeilge og in grúdaí an hon na hórain seo ar raibh so sin a rin mé just fríd má cinneal chhlaachtaí mar wintear agus ina dhéana scola agus sin de réir chéile hána coppla den na teismóirí chun go an ragú simmic na páisí gurú siad a géirí a heilú ólam so hána sin hopin sa chap rudí so
Amach a sin bhí dúil ag coideachú freastal ar cuid duna cumartais, rudí ar nós bláán a héireann, agus an sin a réith an oireachtas sin ar ba 8 mbliana hen na hosaí na páistí number a bhí an oireachtas. Now to catch more fiútas na cumartais leis an aránaíochtar teantas agus bhíon go leor léad deanta ar sin an bhfuil maithas ón mar bhfuil chun an aránaíocht chuir cin. Agus tá déag clíile sin méid dúirt Joanne nar dúirt sé na sean ó rain méilte cappa le héad a casú ar státe, tá sé cappa le héad a casú deach tíra nó ag an level tíra leis na daine atá géisteach agus préidim sa sin. Agus sin an áit a bhíú bhír gréit a teanúir a géisteach lo an áit mar sin. Ach sin ráte a ggóhead ach Johan aránaíochta in ardhá níl míon áras gur chodí na cumartais go mór linne béidir deachar agatí an ar chodí siad na cinneal clú a haring ar an áit agus ar chuiddar nó ránithe a ghlachart acu ar cuppa level. Agus na levelacha a tá feici go dtí seo tá agatas a hanna go an oireachtas haon le cuppa gwyn agus rudí mar sin choirí hic féiltí ó radio na Gaeltachta TG Cahar agus amach seo tagan go leor rudí maithe, tagan fás agus fólum don na hóraníthe, tagan eispers dó creide le tomidehes ar an teannos eil, nar a hen tú hééis an oireachtas bhfuil siad sáte agus i ggéisteach leis na hóraní ó na ceantra eile. Agus sílam sa fásta hánig mé rud eile a bhhaí mé bhí desanúil ar éis esas rásí me gomha ar bheits éhaint darla rudig an bhainithe ar rud a dúirt láirí hanco a dúirt the second life of folklore agus deir donathe gur rud atá gceist Johna tuiscint úr a aon an pobl dúthis ar a gcuid nósanna cultúr a haon nuair a churann daoine ascála sim isteach optú. Agus sílam sa gur sin rud tá Virginia ag facéil in ardháilthas ag an mómate tá an chuid ceint agus freastal ar imeachtaí ceoil agus stara margheall ar an clú a tháinig ar an chéadgáil si agus is ionteach sinna eiceil bhí ócáid jogaí in uircéil a cregan ar an aine sepáte agus bhí an rud déanta amach agus níos mar na sin muir na háte ar fád a bhí is désanát agus go leor daoine nachrú an air sin na hima léirithe acu go dtí le díana ar an aránaíocht nóir an star an in leis agus sílam sa bhfuil sin tarliú margheall ar cinneal bolsa a hart agus an cail a hanagar ar ó na competitions ó na rudí a henteach sin. Craid an fós a gcuacht an tidirlí agus na man socialta agus go gahíonn sin pobl fásta agus Mohiam sa go Virginia Kenneal cluiste galore faoi sin inéal phobal ardhás tá sé Idirlín Alí nó gin agus ceann na príú rudí a bhín tíirí ar leormuid faoin crota bhés ar an saomh ná go méh chartlanne ón donna thuaing agus tá sé sin ó gin agus timpplair sin tá cinneal pobl tá galore bháil banar a chuna de géal phobal ardhás ogin prohern sin an mas a frasli agus an éiste leis na thuaing ar hen siad suas. So tá sin gala do sin fála eile sí le pobl a thugail hart ar an aráí an ggur. Arás mar sin ag luach na gomartais agus an sin an taon rud atá a dheil creidem sa nágé ar Barbie agus an dóid bhfuil si deanta ó gin deanam sa iireachta Kenneal ar an teannos go másar an neamh orlata go seachtaíil nó go méasúil fásta bhí an teap chéile in mórtheomar ceistúna a an luúan copan té máscan de óraí nua agus seanóraí na dégóirí agus le fáistí boga a ggóir chéile. Bhí an glóthar goilleán tá sé an nachtar an drochúir an an freastal ar ócáid teánnacht so sin imacht session ar an deachtar ursadí. Agus a rééis spréalmuid coppla áit spréalmuid scolanne forgan of scola agus títhe táhairne ag an mómate tarlíonn sé is sciobáil luacha
agus ibrion sin go cin sap moidú, Fred nó na Fred, Harry Potter fad, adar hain an pigdig agus is stiobal an ach le siomarbog latí mar dúirt aní breisiú níos sibigh is bí waio an. So tá dú an angol agus táideach an wat tá rud igen níos pásanta faoi sílam sa gohfuil sin táhachtta leis an tradition gohfuil se sin an agus déal talrá goir. Yes, so hiú an áú mu go leis na ranní after a chanos in ardá has. Sílam sa gurú coppla rud an chapjá a haspan dú go na ítach Jo sláúil. Níos an rú duine bí a gar blach na hoige a réir ach bhí duine den ar nasar hían an Pierce ó Lorcan agus tá cingil de clú taí ar Pierce le rid BMT nuas so is óraní ar an chanos a hannig frí an choras a carna séar aniu agus tá deanna bhíach agus ní gurúir gotí gurúir sin ar an chlár aniu fashion and céad duine náras cantar déalta a creidem bhuaí cumar de sfuoi ish ag an airtas. Agus fiú an honour le chrú a bhil ar an chláir sin le óraní ar chanos as cantartha géalteachta ar fad agus bhfuil airile arás cineal ar an léirsceal mar at a bhfuin leis an chanos tá sé na áhar bróid. An rud eile hála ar an chapeljo agus deir na mór buí go just gur caiimhaid duine ar an bháil ar chapeljo agus is óraní ní agus dúirtí ag an tóirí gro si géirí ceol an banó galíon déag agus ceasí agus ceol si le duine an eile ón phobal páiste eile ón phobal lehí. Agus just wahí me go ró muid ag úsáid an chanos ar an dóid a bhí ag an am sin. Guru siatan ag úsáidí ar bhada le brón agus le takeíocht acu a léirú mar rid na ra cínte na céimta blian roií. Agus sílam sa gur sin an rud is teirtí faoi na a tro bhfuil mu gáil ní amhain bhfuil chórain arás tá sé sin ítar teach ach bhfuil mu smaintú faoi na dóanna an úsáid na chórain seo agus sílam bhfuil si bhil go maiid agus le pití rapte a right one. Gur maiid